Borok oro para ekdom naithotok sile. Para tongthotok ya da. Oh, sei bwsa. Oh, amo hwnkhe wngkha tei pai o da. Oh, chwng dongmoro thaya da. Ya, hasa khe wngkha pai. Omo da. Mai do sari tonglai. Miya aphuru boni birthday. Oh, oh, oh. Birthday. Nangya, nangya. Nangya, aswk mansa. Oh. Chwng bini bai tujak apple. Apple, komola, tam chana sari na. Ei, apple chari. Omo komola. Omo khe nong yang ni jelabi, maskolai. Buphuru nini birthday, miya de? Ha? Sadi. Miya lai kha ta. Hingke sengkhe kono birthday gift ri manliya ta. Sai se manliya hingke. Emily kukui. Mai chaya khonang di bone. Aswk lai sika. Aswk mano oro. Oro bam nai gana. Chwrai bo. Ito sorong kha. Chwng tini sok pailaijak. Chini kukui Emily songnogo. Haino hai. Khe kwchang no. Khe kwchang kha. Heleng tongkha ta. Mai chakha nang di borok. Kuchuk ta na. Bai kai de mano na. Hwndai khe khaijak nang nai ba bai age. Hwndai khe je khe tongthokjago chwrai rok. Nini nongo ma tamsa mo. Khaisang de. Dai kuya no phai de. Nai mai bam jaga de. Hingke haino hai chwng tini sok pailaijak norok nugui mankha na. Hingke tabuk chini kukui no twlang sanai tana. Hingke buphuru rogo twlang nai bono. Twlanggani to ta koyek din bising no doctor sakha hingke ma thangnai. Tei kaisa test khaijaknai tongkho liver function ni. Bono khwna thangwi test khairwna hingke report mankhe loge loge no borok date sai rwo. Saha. Saha. Hingke chini kukui Emily no twlang sinai tana koyek dino. Tabuk khwna. Hingke boro twlangnai bono Kolkata da Bangalore? Kolkata go. Hingke abono. Tamano di. Hamnai to hai de ba twlang khai ba. Hamnai doctor rok hamnai hinwi. Hingke baksa chuba bai kha. Hai de. Chuba bai. Je chubanai chuba bai kha. Borok no bo belai hambai ma rw hai de ba. Tini kha bai khuk bai je hambai bo ma rw. Kha bai khuk bai je mantwi chuba bai kha hai de ba. Obo hai chwng khoroksa khoroknwi samung khai maya no pal khai khlai mano. Hai de ba? Abono ta chini hamjakmung, khairokmung chini dophani. Abono. Hwnkhe oro ani oro bo kisa misa khaikha, aswk to khailiya, abo nono kwlang thangsi. Hwnkhe nini oro to baksa chuba bai kheno. Abono je lukurok chubama to hai diba. Kebono bo jobordosti khaimaya bwla. Chuba di hinwi hai diba. Je chubama chuba bai kha belai hambai ma rio. Chini takhuk tei bukhuk kha gwnang chubanai rokno chini kubui MLA ni bagwi. Hwnkhe bo tabuk bo operation wngya kho tini swk jora. Koyek dino thangnai. Mane norok tumungno khairok eba. Teisa chubana khai chuba hormano bongni account number agi bo rijak tongo. Norok chubanani muchung khai ta kebono to jobordosti khaimaya. Hwnkhe tumungno hamjakhai dophano chini kukuino hamwi tisanani muchung khai ta. Chuba horja baidi ta je suk twi. Ang khatungmani saga musugo je ang chukya wng tongmani tini. Tak nini, nirokni naikhlaimung bai, nirokni hamjakmung bai ang tini rang mangwi tabuk bono kisa de wng, kwbang de wng, bono to ang saliya. Hai phano ang mangwi belai no khatungma ha. Kisa ba tongma sai ang kwbangma se manjakma ha ani life o. Hingkhe ang o haikhe chubajagwi ang ani bwsano tini sana mangani nai tongha, ang boni bangwi khatungmani ang se sabai maliya. Hingkhe ang ani chwrai bo hanai hin doctor bai sajak tongo ba. Jotono no ang bwkha baino hambai ma yaphar. Hingkhe tei je chubanai rokno bo hambai rwnai belai kheno. Je mantwi. Nirok kwrwi hinkhe ang tini aswk sano bwkha rak maya wngkha dada. Ang nije saichung tong tlang maliya. Ang haya khe sma tong sini blan bwsa abono tlang maya ba. Hinkhe nirokni naikhlaimung bai sa ang tabuk bwkha rak mago. Ang kisa phano yakung yak rak mago. Haikhe sa ang chwrai twlangna nai tongo ba. Abono ta lukurokni phan. Kwrwi kha ta. Ang khatungmano ang sabai maliya ta dada. Hai phano ang khatung ha tini ang. Haikhe ang bwsano twlang manai ha hino ang khatungo jotono hambai ya. Abono lukurokni hamjakmung ta abono. Ang saichung bo manya, ang ba iko tisaka phunukka, saichung bo chubai manya. Abo jotoni phan no nango, abono chuba baikha. Je chuktwi abono belai belai hambai, je chubanai rokno. Hingkhe tabuk bo to bui nugui no. Hai da ba? Tini bo sogwi nai, Calcutta o thangwi bo operation khlai hamwi phainai ta, hai da ba? Abono. Hingkhe chwng bo je mansuk suri mano bini bagwi. Hamwi phaiton kaham khe. Abono chwng bo naio. Abono chwng bo asa hakchal tini hai adana. Tabuk bo sal thang tongkha chwng to nogo sogwino hor wngnai. Hai phano chwng dophano kisa misa hamjakmung tongmani bisingtwi se chwng tini phai sok paio ta. Chini je mantwi chuk bo chukya bo chwng khlai tonglaijao chini o kam no. Hingke ang tei kaisa kok sana muchungo dada. Sani. Hingke lukurok to chwngno hamjagwi no tabuk ani chwraini bagwi chwngno yakung yagra bai phan rok tongo. Nirok naikhlaima bai no hingke tei kaisa chini diyari bo haino boni surima bai boni naikhlaimung bai bo tabuk boni kosom kosom bwsakni kisa komi ha. Hingke bo hingya tabuk kisa kisa yakarwi phano hingwi tongsa ha. Hingke ang diyari no bo. Oh, nwng diyari no belai khe hambai rina muchung tana. Diyari mane abo tamo? Aro church ni khoroksa. Bwrwi da? Chwla. Oh, bo surimani bisingtwi tabuk. Bothrai rok hambai kha to na? Oh. Bothrai tongya, o kosom kosom wngmani kisa kom. Oh, o yak rok ni? Oh. Pura to hamya kho. Oh, abo to Ishwar ni hamari to na? Ishwar ni hamari bai ya. Oh. Bo naikhlaigwi, boni bagwi surigwi. Oh. Ang bono bo kisa bwkha bono hambai. Oh, hambai yaphar kha ta. Abo to chwng jotono bini bagwi ma surinai janja mani mani na. Kuno aro Christian Hindu amtwi ya jani jani Ishwar tongo jotono mani mani. Chwng phaidi bini bagwi suri lai na. Hai adiba hamwi phaiton. Abono chwng bo naio ta. Hingke church ni bo borokno bo jotono no ang hambai yaphar musugo ta boni bagwi suri bai mani. Church rogo suri rikha na. No. Abono hamnai ta wanadi. Lukuni hamari blessings tongnai hai diba hamwi bachanai ta. Hingke aphuru ni simi no kisa Finger rok bo wngkugo. Hinkhe nukago ang hinkhe wa kolok khe khai rw ha bo maso borok. Hinkhe bo oro ni himya hinkhe tei tabuk khe kisa kisa yak. Oh, tabuk teisa him mankha na. O chwng puila khai phuru him se maya kho kaham khe na. Himya aphuru khe hai romwi bachagwi kisa kisa him. Hinkhe tabuk hinkhe aro thangbai phuru chwng kisa himkugo ha ta. Yakagwi rok bo him sala ha. Hinkhe nijini bwsano hamya khe nukma se aro kisa himma jak khe nukma khatung ya. Khatungwi ni borokno bo hamya. Abono ta. Abo hai kheno chwng ma chuba lainai. Tini norokni chubamung, jotoni chubamung baino chini Kukui Emily bo phataro thangwi treatment ni bagwi thangwi hamwi phainai chwng asa tongo. Abono ta. Hingke chwng thalai sini tana. Yongno hambai. Do si bai. Yang se yagra. Te baisa, te baisa, te baisa sa. Jisu kaham hwnde, yongno. Yongno hwnste ma? Do. Hwnste? Lasi jak soi. Lasi jak to. Na, thangnai ma? Thangka manai do. Do si bai ko. Rijai ko Christmas ni tei New Year ni do. O do, omo June thaisa rw de. Bo thalai sino. Thangka kuya do. Tata kaisa yang. Tata, tata. Hamai phaidi do.